Ibyo borema byose, Imana ikuremeye ikintu ntasubirwamo. Amen. Hari igihe ukora imigambi abantu bakayigwanya, ariko iyo ugiye gukora nta muntu azoyigwanya, kuko n'Imana ibihagurukiye. Ndabihanuye uno munsi, ntugomba ubyandike mu izina rya Yesu. Abana b'Imana, tera hareruya. Umunyamasezerano, uzi Dawidi ko Imana yari yamuvuzeho kandi yavuka kwa maraya. Rangije aravuga ati: "Mubo muvukana wese niwe uzoba umwami, uzoba ukomeye." Shaka kubona ikintu ari ikintu nyine, ugasabona umwana avutse ntiyemewe mu muryango, bakamufata nabi, ariko ejo azoba Yosefu, azoba Dawidi, azoba ikintu kidasanzwe. Nimba unyumvise, tera haleluya, kubera ntabwo ari ubuhanuzi, n'ibintu bibaye. Nimba uzi ufite umwana Imana yavuzeho, umurinde ku murango no mu ijoro, kuko hari igihe ugira abatumurira, ariko Imana ikubikire n'uzotuma utwenga. Amen. Hari igihe igushiriramo umwe ugatuma uguma widoga, nk'unamubyariye iki, ugaca utangura kwiyumva n'ingene yakugoye n'imisonga wagize. Ibyo biza abagore nibo babizi. Bwaba bana nabo bamaze kubona, amaze kubona amaze kwisiga fondoti, ibyo bisiga nta n'ibyo nzi, kabona amatama yaje, kandi uko amatama aza niko nyoka ahomberana, sibyo? Uko aza nyoka arahomberana. Aleluya! Uko aza nyoka arahomberana, ariko ntacyo bitwara. Imana yamubikiye ubutware, Imana yamubikiye ibyo bintu. Agomba b'imboregwa, agomba bajya gusenga, agomba batanasenga, hari ubutware yamubikiye. Yibwire ko ari Imana ishobora byose. Reka mbabwire, iyi Mana ikunda abantu bayivuga neza, bakayivuga ko ishoboye byose, bakayivuga ko itananirwa, ari intare mu ntambara. Tera hareruya! Umviriza uko Imana yambwiye maze kugera mu cyicaro. Yambwiye ngo iraza gukora, ntiza kuvuga. Igihe cyo kuvuga cyabaye cyinshi. Dukeneye Imana ikora, kandi Imana ikore, kandi ihere kuri jewe, kuko ndumva ndayikeneye muri aya masengesho ngiye gusenga. Tera hareruya! Uyu mupfakazi yari umupfakazi, yari umugore ariko atabyaye. Hanyuma yari yakiriye neza Gehazi na Elisa, hanyuma abaza ikintu bomukorera, kuko muri Elisa hari ibintu bipanzemo. Numva ibintu bipanze muri Haleluya! Tera haleluya! Ongera haleluya! Hey! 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 Oh! Tera haleluya y'imbaraga, ndayumva. Oh! Teroresi barabaza ngo: "Ukeneye iki?" Mubaze bazi ntakeneye ku mukuru w'ingabo, ntakeneye ku mwami, mubaze icyo akeneye. Akeneye iki? Oh, haleluya! Akimubaza ikintu akeneye. Hari umuntu agira umubabaro, ibintu byose ntihagire ikintu na kimwe kiba kimuryohera. Mubaye byose mbona aricyo kimwe, ni umubabaro gusa, nta bisosa byose, nta bintu bisosa, byose mbona birura. Hari abantu ibintu byose byabaruriye, niyo atwenze yibaza ko aba yibagiye, abyibagira agasanga yatwenze. Nanjye mu batwenga nari ndimo kweri, ko hari abantu numva Imana itabaye, ukuri kw'Imana, ko hari abantu numva Imana igiriye neza, ko hari abantu numva Imana igiriye neza, ko hari abantu numva Imana igiriye neza, ko hari abantu numva Imana igiriye neza. Ko hari abantu numva Imana igiriye neza. Numvise ngo ni igihe Imana ije gukora iri se iteraniro ry'uyu munsi. Iteraniro ry'uyu munsi, Imana ije gukora ikibiriraho. Uyu munsi Imana ikoze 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 ikibiriraho. Tera haleluya! Ngira mwicaye ngo hari umuntu yari yarakuburotse, umunsi aza kukuburokorora. Arakuburokoroye. Hari abantu banakuburokoroye, wari warabarondeye ubateza stress, barakuburoka kugira ntefu, ariko barakuburokoroye. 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 Baramubajije, naribajije, none Elisa ni umuntu ki ashobora guhamagara abana, ashobora gutanga akazi, ashobora kuvuga agatuma umwami yakira umuntu? Reka ndakubwire, uyu munsi ndaza kuguhuza n'Imana ikugendere. Oh! Tera haleluya! Mubaze ngo akeneye iki. Hari n'abantu batazi ko uhari, barondera nabo baha akazi bakabura ab'iwabo, ariko kubera bazi ko udariho. Ariko Imana iragiye gutuma umenyekana. Hari ibintu bibaye mu izina rya Yesu. Hari ibintu bibaye. Murakoze. Ngomba nkora isengesho rimwe. Navuye muri biro n'ejo, nari nasengeye ijambo rivuga ngo Imana irinze icyo yavuze, ariko nicaye hajya yavuganye nanjye ngo mbabwire ngo ndi Imana itavuga gusa, ni Imana nkora. Uyu munsi iraza gukora. Nari ntangaje ngo umunsi iraza gukora. Nirinze kuvuga ibintu byinshi kugira turangize iteraniro, ariko byananiye ko ndisoza. Ariko Imana ivuze ngo iraje gukora. Tera haleluya! Ongera haleluya! Subira haleluya!